Le temps d'une chanson. Ils se sont aperçus lors d'une de ces fêtes que l'on appelait jadis un bal populaire. Leurs regards s'étaient croisés, et bien qu'ils se connussent de longue date, ce n'est qu'à ce moment-là qu'un courant passa entre eux, qu'une attirance, chaude comme un souvenir ancien, leur serra la poitrine. Et leurs esprits s'emballèrent, emportés dans le tourbillon imaginaire d'une valse à mille temps qui, commençant en lointain écho, finit par étouffer tout autre bruit. Dans leurs rêves, ils s'approchèrent l'un de l'autre, se prirent dans les bras sans mot dire, et joignirent la danse, se noyant de plein gré dans la masse de gens qui ne les remarquaient même pas. Ils se baignèrent dans les réminiscences d'un futur idéal, voulu, espéré, et dont ils oubliaient le temps d'une chanson qu'il n'était que chimère. Ils se virent assis côte à côte dans un silence amoureux qu'ils respiraient à plein poumon, leurs mains droite et gauche se tenant fébrilement et se lâchant uniquement pour caresser du bout des doigts la paume de l'autre. Ce furent les baisers volés, cachés, comme teintés d'une honte d'une autre époque qui pourtant hantait encore les deux garçons. Mais leur innocent songe commun ne put être freiné par le regard des autres. Ils firent leur premier voyage en amoureux à Paris, cliché s'il en est, mais au pays des songes les images maintes fois copiées ne s'usent pas. Ils habitèrent cette petite chambre d'hôtel sous les combles, coururent à bout de souffle à travers les galeries du Louvre et s'embrassèrent passionnément sous une pluie chaude d'été, quelque part non loin du Pont-Neuf. Au fur et à mesure que la musique accélérait, leur album photo grossissait, se déroulant devant eux comme un montage de cinéma. Explorateurs, ils grimpaient les montagnes escarpées des Andes sur la route des Incas, découvrant des cités abandonnées qui flottent comme un nuage au-détour d'un chemin caché. Ils plongeaient dans les eaux turquoises qui baignent les côtes cubaines. Enfin, arrivés au bout d'un monde, ils observaient les soleils couchants mais jamais tout à fait couchés de Scandinavie, blottis sous la couette partagée. Et, un jour, l'un d'eux se mettrait à genoux devant l'autre, lui tenant la main en disant veux-tu, et l'autre répondra je veux, sois mien et je serai tien, et tout finit par des chansons, et justement la chanson est finie, et ils sont de retour à cette soirée de bal où ils se sont aperçus vraiment pour la première fois, sans danser ensemble, sans s'approcher l'un de l'autre, sans se parler.